Masimbonge, Masimbonge,
Lebitso la ka ke Thabang Pitlele Victor. Ke modulasetulo wa sehlopha sa Morojana Gospel Group. Sehlopha se qadileng ka 2013. Di challenges tse re kopaneng le tsona. Sehlopha se qadile sa bina kae re kopantana le bo di challenges tse monate. Neng tse ding di le bohloko sehlopheng rena le hore re tle sometimes we fumane review but ka hore re kgone ho sebetsa re bope sehlopha then ntse re kgona ho pusha re tswela pele e le hore ngana jwale re ne re kopa fela ka parona re ithapelle ona re le Morojana Gospel Group ke di modulasetulo wa yona ne re kopa fela ka re ka aha ra etsa nthongwe e kgolo e le ngare hlella le bo di television ka ba ba nkane ho bonahala hona re bile le matla jwang modimo a re tsheetse sehlopha sa rona se tie re ipone re hatisitse re ntse di CD sa rona mmino wa rona o tumme o phatlalatswa ke a lebo
lebitso la ka ke Mammatli Alice Kodisang from Diversop. Ke treasurer ka haro sehlopha sa Morojaneng Gospel Group. Sehlopha se qadile 2013. Since se qala di challenges di le ngata haholo ho nna motho a tshwarang tjhelete ke kopana le ntho tse boima haholo because re le sehlopha ha re kgone ho etsa dintho tse leng hore di a kopuwa. Ntate president wa rona re kopang tsona re kgone haholo re tla tabeng ya tjhelete. So as re bona hore re bina ka batho ba batjha re sokola haholo bakeng sa yona tjhelete eo. So dintho tse ngata tse re tlametseng ho di etsa tse hlokang tjhelete ga struggle haholo ka tsona. Ne ke la ka tsa ekare ha ono ka ba le motho out there ana kala ka tsa ka re thusa ne re ka thabela thuso hobane re batla rena le uniform e shortang re hloka ba le uniform re le se hlopha re felletse re hloka ho ba le rena le CD ya rona ha e so market we go CD ya rona e
e ha e hantle ne re batla hore le rona re tsebahale re be hohle mona re tsebahale mmino rona o tsebahale sehlopha sa Morojane se tsebahale se utlwahale hore se teng ke a leboha hore be re finyelletse mona hore fitlheng teng Oh, Jacques, na wena jiso moloki e mutle. Oh, Jacques, na wena.
Lebitso la ka ke Nzimeni Nqolo mohai wa ona mona di best toropo mona Moroyaneng
Moroyeng Gospel Group ke qadile ka 2013 ke motho a thaisela mmino ha hona rata mmino wa sedumedi haholo ne ke shebella khware ya ehlang ka tlo ka mano ke Jerusalem e ntjha haholo ke rata haholo ka be ke qala ka 2013 ke re ke kopanya bana ke ba tjha haholo ba hloka batho ba baholo ba ka kena ka hare ho bona ba tlo ba khona ba bontsha tsela ntse ke sokola haholo ka bona ha ba thende practice yantle jwale che mara ha mo se tsule teng ba o etsa bona ka bogabane jwale ke le ntate Nqolo e le mphathi wa Morojana Gospel Group iphihlelo tse ke fihleletseng ka 2013 ha ke to bula group ke la ka Bloemfontein man ka batho ba 14 ile bomme ba 7 bonate ba 7 ka tla le mohope mono ka tla hae ka bona ke tswana pushing 3 ka 2017 ke be ke bitsa Jerusalem e ntjha re bina le yona monate ka no sna letho le ka ba la re city sa yona ka bo ke ba bola matswalo ba shule matswalo ba le tjena na so enga e batlang ha jwale e batla thokela swane ke yona nga ifihlelang thokela swane so far sona ke la ka bina sofane ka le mo sona sena se ka February bina sofane se antse ba hantle ka botlalo rena ke mang ha ba botsa ntate Mphathi Nqolo na ke mang ba tla ntse ba hantle ba ka o botsa hore wa shapa ntatane ba ona ma 2000 a la ke a tshwerengana ke proud ka bana ba ka haholo ntate wa ka ba ntse ntho tse monate ba bui ba ntse ntho tse monate jwale motho ba jang o tla tlo o buletse o ka tla o ka ro rona o tlo go tsamaisa jwalo ka mme motho ga matlotlo ntho re shota fela ke bana ba sekolo ha bana tšhelete ba re ha re tsamaya ga sokola re go ba dithuso tseno re kopele athaya motho ka go thusang ka athaya ha ka go thusa mono fela le ka transporto a re ka iteboela re le Morojana Gospel Group Facebook re a fumaneha re tla o fatsa di email di address ka o fela tsona re tla o fa tsona le ge le moe re iteboela re Morojana Gospel Group
le disometi. Ah, il est wena. Batho. Basa horate. Bare wena. Wena wa ipona. Imba wena awi chebide. Kiri une uta ye tajwang. Kiri haile ile wena wanesu. Batu ba ubua kami kwaye mingata ngata. Imba wena wichebide usabo ninto utwana liyewu. Kiri une uta ye tajwang. Kiri haile ile wena wanesu. Batu ba rasaso. Wena uru wa wapela. Kiri une uta ye tajwang. Une uta ye tajwang. Tiri tip tip tiri tip tip. Haile iliwena. Haile iliwena. Come on.